أنا جيت لموريتانيا، جيت من واكشوط بلي جزائرية أصلاً، كنت نقرا، كنت طالبة في باريس و j'ai rencontré des Mauritaniens كنت ما نعرف موريتاني، ماني سامعة بها. تعرف في تاريخ الاستعمار في الجزائر ما نقراو ياسر على فرنسا، غير ما نقراو على أفريقيا. وكان شفت جبرت des Mauritaniens. J'étais surprise, c'était des nomades, mais ils étaient très habillés comme vraiment des Européens. Et enfin, j'ai fini par rencontrer un Mauritanien très différent des autres, qui s'appelle Allah yarhamou Abdallah Ould Dada. Et donc, bon, on ne sait plus. Et je me suis mariée. Je me suis mariée à Paris. Et je suis venue pour la première fois en Mauritanie pour les fêtes de l'indépendance. J'étais là, c'était dans les archives aujourd'hui, la réception. عطاوني موريتاني، عطاتني بالعجلة la nationalité mauritanienne. Donc je جيت لهون مع التلاميذ، جينا les fêtes de l'indépendance. Et كيف قلت لكم j'étais contente qu'on parle de l'Algérie. Et il y avait des militaires qui m'ont arrêtée au moment où on distribuait des tracts ce jour-là. Bon, enfin, c'était une entrée fracassante, où جاو البيضان, les vieux de la brousse, Glouni, Mbadja, Abdallah. Enfin, c'était magnifique parce que je rentrais en Mauritanie de manière comme personne ne rentre. Bon, donc, بعد رجعنا ملي وفينا الدراسات جينا لنواكشوط. C'est comme ça. Il y avait rien. ذاك كتبتو في الكتاب ذاك اللي تعرفوا. Quelques maisons, pas de route. أنا كنت نقري في lycée national، نمشي على كرعية. D'ailleurs tout le monde نمشي على كرعية نرجع. Mais c'était magnifique, c'était une période magnifique. بيلي ذاك الزمان كنا كلنا سكان نواكشوط بيضان وكوار وفرنسيين كاملين عندنا لو ميم إيديال، نبنيو بناء وطننا صار ما هو وطننا، بلاد جديد. Alors c'est comme ça que j'ai été séduite quand on est revenu. J'ai été séduite par d'abord les Mauritaniens. Le pays, il n'y avait rien, il y avait du sable, ça m'inquiétait plutôt. Moi, je suis une fille des villes, de la verdure, des arbres, des fleurs, etc. Ici, il n'y avait rien. Mais il y avait les Mauritaniens. J'ai été impressionnée. C'était des gens nomades, Et pour nous les gens des villes, les nomades, on a du mépris pour les nomades, c'est des gens seconde classe. حنا عندنا في الجزائر نقولوا لهم النوايل، من حصلوا يجوا يلقطوا داك les blés qui restent. Ils ont mauvaise réputation. Ils ont vraiment, ils volent. Et là, c'est l'idée que j'avais des nomades. Et j'ai trouvé des gens d'abord de grande allure, avec leur boubou, leur melahfa, tout ça, grande allure physiquement, et surtout psychologiquement et moralement. C'était une vraie culture arabo-islamique, et ceux qui étaient allés à l'école française, plus la culture moderne. C'est ça. J'ai été éblouie. J'ai été vraiment éblouie par les Mauritaniens. Et c'est comme ça que j'étais nationaliste algérienne. Je ne me suis plus posé de questions. J'ai aimé le pays, j'ai aimé les gens. Et je me suis donnée à un homme, mais je me suis donnée à un pays. Et c'est comme ça que je suis devenue mauritanienne. Et à propos nationalité, أنا جنسيتي ملي جيت هون لا الجنسية الموريتانية، وزمان طويل عندي باسبور دبلوماتيك اللي أولاً كنت زوجة سفير، ومن بعد أنا من شخصي fonctionnaire international. Donc j'ai toujours, maintenant je n'ai plus de passeport diplomatique, je demande pas, mais ça me suffisait d'être mauritanienne.
Et maintenant, عندي جواز جزائري depuis quelques mois. Pourquoi? Parce que tout a tellement changé. وشي من الناس يعتبروني كأجنبية وهذا ça me déplaît. Donc maintenant, je suis aussi algérienne et l'Algérie, c'est un grand pays. J'ai donné le meilleur de moi-même. J'ai toujours servi la Mauritanie, la manière dont quand par exemple ici j'ai été haut fonctionnaire, j'ai été secrétaire général du ministère des Affaires étrangères وسموني مديرة المدرسة الوطنية للإدارة. Ça c'est pendant 5 سنين. Là j'ai beaucoup travaillé. ومع التلاميذ. J'ai beaucoup d'histoires extraordinaires. J'ai fait la participation, les étudiants, les élèves de l'ENA participaient à l'élaboration des programmes institutionnellement. Dans le décret qui organisait l'ENA, dans les arrêtés, il y avait la participation obligatoire des élèves. Donc j'administrais avec eux. Et un jour, on a fait une réunion parce que j'ai décidé, les Meiji Yagara, sans raison, on retient un jour de bourse ou un jour de salaire. Mais les mêmes, on fait comme des étudiants, il y a aussi des fonctionnaires. Pour prendre la décision de 3 heures de l'après-midi jusqu'à 7 heures du soir. Et il y avait un, alors à 7 heures, nous sommes tous dans le même safina, dans le même bateau. Et dans le bateau, il faut un capitaine. Yiswa alaykum wallah, mais Yiswa, le capitaine, c'est moi. Maintenant, dans la démocratie chénienne, c'est la majorité. Maintenant, la majorité, donc c'est fini, la décision est prise, je l'ai prise. Bon, c'était fini. ومنين ما راقنا جاني قال لي المديرة غير هذا قانون الافتتار. Alors bon, je ne savais pas. Alors je suis arrivée fatiguée وقلت لعبد الله قلت له هاد التلاميذ اللي احترموني غير اليوم واحد قال لي شي ما نعرف غير je crois qu'il m'a injurié. Et je lui ai raconté, قال لي non, il t'a pas injurié, c'est une histoire mauritanienne. Mais voilà, donc j'ai toujours travaillé. Après, je suis allée à l'Institut international dont je reçois toujours à Bruxelles. Abdallah كان سفير في واشنطن وزمان طويل. Moi j'en avais assez des ambassades, c'est ندويات, j'étais fatiguée de tout ça. وقالت لي واحدة صديقة لي فرنسية قالت لي بيتانا elle me dit l'Institut de Bruxelles que tu connais où tu as fait une recherche, il cherche un directeur général. Présente-toi. قلت لها jamais un amara وعربية ومسلمة, ils me prendront jamais. قالت لي envoie ton CV, ça te coûte un timbre. J'ai envoyé mon CV et j'ai été convoquée pour interroger. Il y avait 60 candidats. J'étais la seule femme et j'ai gagné. Donc j'ai été, tu sais, j'ai gagné, ils me veulent. Je croyais que Abdallah يقول انت مجنونه اعطي العافيه راسك. قال لي non, c'est très bien. Vas-y, c'est très bien. Moi je vais bientôt entrer à la retraite, donc c'est très bien. ومشيت. Avant lui, je suis allée dans cet institut où j'ai servi la Mauritanie parce que c'est un grand institut mauritanien. Mais même aujourd'hui, je dis rarement je suis algérienne. Quelquefois je dis aux Mauritaniens mais أنا جزائرية. Mais je suis devenue mauritanienne et c'est grâce à cette culture, à cette civilisation. Nous, les Mauritaniens, جاوا لنواكشوط بثقافتهم واللي جاية من البادية. حقيقة هذيك حضارة ما هي ثقافة وحضارة حقيقية. هذه هي موريتاني الحقيقية. منين جيت كنت ساكنة دار صغيرة ما هي بعيدة من المسجد السعودي
والمسخه والخنافيس والماء. ما هو ياسر ذاك الزمان ما عندنا الماء، عندنا الماء عندنا بريقه فوق الدار، عندنا الماء ساعتين ولا ثلاثه في النهار اي بي سي تو. وعندي شغال ونشتغل بلي ما ندور الوسخ، ندور النظافه وما ندور الخنافيس وما ندور الفيران وما ندور ذاك كامل جبرتو. ويجوا العلايات نواكشوط اكثريتهم كانوا بيضانيات، ويضحكوا ويخرصوا يضحكوا، وانا ظنيتهم عجبهم الحال بلي ما نعرف. وحده جات عايشه معاهم، ومن بعد فهمت عنهم يضحكوا فيا انا، يقول لي انت تشتغل بيلي ما هي من خيمه كبيره، ما نعرف منين نجبرها وين نلقاها، عبد الله ولد جابها هون. ابخي فهمت. ولا دونك سي نو ذاك اللي كان ما هو عاجب، ما هو الى الان عادوا يشتغلوا شوي العلايات، غير ما هو حتى باغ اكزومبل في التفرغ زينا ما قاديلهم في تركتهم تخان دان لي غرو دان لي بون، يعني هما اللي يرقدوا الصباح، والشوفير يقيس بهم الليسي ولا ليكول، ولا اباندوني. سي تري غراف. ذاك اللي انا عندي دار هي اللي معيشتني، ما كانت مكريه، غير مع الاسف ضاق عندها سنه ما هي مكريه، واهلي اللي هو معيشين يبعثوا لي الفضه كل شهر. وقالوا لي وعدت نقيس الجزائر مره ولا مرتين ونطول، كنت نقيس الجزائر اسبوع ولا ضرب نقعد شهر. ويقولوا لي انت كبيره في السن وحنا ندوروك تراجعي للبلاد، تعودي معنا وتمرضي وتعودي وحدك. وهذا كلامهم فكرت فيه، قلت لعل هذه هي الحقيقه. وفي الحقيقه ما هي قلتها لهم، قلت لهم شوفوا انا ندور نجي للجزائر كل سنه مره ولا مرتين، خاصه هما اللي خلصوا لو بيي، ولكن دوركم تفهموا وريتاني عادت بلادي، عادت قلبي، نقول لهم مثلا منين نفتح باب داري نشوف الناس ما هم مهمين، نشوف لي غارديان، ونشوف وحده عندها مطعم فاس دو موا، كي يعرفوني ويسلموا عليا ويسلم عليهم ويعرفوا حياتي، نعرف حياتهم، عادوا اصدقاء.